Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дробью. Наталья Чирковалэн котькуд нуналыз Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназилэн эктонъя залаз ортче. Нылпиос гинэ вошъясько. Ансамбле трос пиналъёс ветло, пичиосыз но, бадӟымъёсыз но, удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс дышето-быдэсто. Яратӥсько татчы ветлыны, малы ке шуоно, мон яратӥсько эктыны но сцена вылын вырыны. Туж кельше Наталья Николаевна. Мукет каръёстӥ нуллэ, но со туж тунсыко адями. Со котькуд валэктон сётоз но ӟыгыртоз. Эшъёсы кельше, эктыны кельше, сцена вылын эктыны но мукет интыосы ветлыны. Чебеляй мынам кыкетӥ семьяе, мон татын котькинлы юртто но мыным юрттэт сётозы, валалозы. Чебеляй кылдӥз 16 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Кылем арын юбилейзэс сӥё-дано пусйизы бадӟым концертэн. Та дыр ӵоже трос вал вормонъёс Удмуртиын, Россиысь пӧртэм каръёсын но кунгож сьӧрын концертъёс. Нош ансамбльлэн азинсконъёсыз, вормонъёсыз — со пиналъёсын огкылысь улонлэн, коллективын кылдытэм мылкыдлэн емышъёсыз. Я даже не могу назвать себя как бы учителем, потому что я не могу, мне кажется, я не учитель, я вот, я всё-таки хореограф, да, и когда вот такие отношения складываются с детьми, с родителями детей, и вот мы вместе, и потом какие-то победы, и добиваемся чего-то, и вот тот же юбилейный концерт, который прошёл, просто вот не ожидала, что будет так великолепно, а получился великолепный, и вот здорово. Тогда вот ради таких моментов стоит жить. Вераны кулэ, «Чебеляй» студия пыр потэм пиналъёс гимназиез йылпумъяса но ог-огзэс уг ышто. Коллективын кылдытэм эшъяськон пыраклы кыле. У нас новоселья проходят вместе, свадьбы мы отмечаем вместе, вот вместе, вот семья. Я очень ими горжусь, очень их люблю, и это вот они начали, «Чебеляй», я с ними начала, вот судьба свела вот педагога и детей, и вот до сих пор. Анастасия Тутаева, Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.